Лагерьсенче пӗрремӗш смена вӗҫленчӗ. Ачасем канупа кӑмӑллӑ-и? Мӗнле пӑтӑрмахсем пулнӑ тата пур кану вырӑнти ачасене йышӑнма хатӗр-и? Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче пӗрремӗш сменӑра 5000 ача каннӑ. 23 пине яхӑн вӗренекен шкул ҫумӗнчи лагерьсене ҫӳренӗ. 7000 ҫурӑ шкул ачи чатӑрсенче пурӑннӑ. Кану пӗр пӑтӑрмахсӑр иртмен. Ылтӑн пучах лагерьти лару-тӑру пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унта вожатӑйсем пепкесем тӗлӗшпе хӑйсене киревсӗр тытнӑ. Кану вырӑнӗсене студентсемпе специалистсене явӑҫтарма ҫӑмӑлах маррине ытти лагерь ертӳҫисем те палӑртаҫҫӗ. Пӗрремӗш смена ку енӗпе уйрӑмах йывӑр. Студентсен сесси вӗҫленсе ӗлкӗреймест. Министр ҫитес ҫултан вожатӑй пулас текенсен ятарлӑ курссенче вӗренмеллине палӑртрӗ. Ҫакна валли укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Виҫӗ лагерь санитари нормисене пӑхӑнманнине тупса палӑртнӑ. Родничок иккӗмӗш сменӑна ачасене йышӑнман. Путевка туяннисене ытти лагерьсене янӑ. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна аталантарма кӑҫал федераци бюджетӗнчен 290 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Пулӑшупа 1300 ҫын е предприяти усӑ курайӗ. Кун пирки экономика министрӗн ҫумӗ Владимир Аврелькин пӗлтерчӗ. Ларура ҫавӑн пекех коммуналлӑ пулӑшу хакӗсене тишкерчӗҫ. Вӗри, сивӗ шыв, газ, электроэнерги июлӗн пӗрремӗшӗнчен хакланнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Николай Яковлев.